D'après vous, pourquoi? C'est simple. Le prêtre, il a commencé à réciter une leçon. Il n'a pas senti le prêtre qui consolait. Là, il a énervé. ما حسش بيه بانه هو انسان كيوصل معلومه كيوصل واحد الفورماسيون عن طيب عن حب وعن لا واحد حافظ هذاك الشاش il n'a pas aimé ce comportement aujourd'hui. C'est pour cela il le renvoie. Chapitre 31, la visite d'un architecte au cachot. La visite هي في كانت عندنا اش هذيك لا فيزيت دي سوز architectes اللي كيعبروا باش كيعطيو لا فورماسيون ils vont reconstruire renouveler la conciergerie. Chapitre 32 غيوقع فيه واحد الحاله اللي غتجينا فيها الفكر ديال الانتيليجونس ديال لو كونداني بغا يهرب ساعه ما صدقاتش ليه. علاش؟ لان تو سامبلومون chapitre 32 il y a un changement de gendarme. تبدل الجندارم جابوا لي جندارم اخر وهذاك الجندارم كان مملوع بحاجه مهووس بالقمر غيجري يقول له عافاك ملي تقطع لك راسك جي عندي بالليل واعطيني مهمات الرابحه. وهنايا كيبين لا سوبرستيسيون الخرافات ديال هذا الجندار اللي هو لا علاقه بالواقع. Alors chapitre 32 demande du gendarme à propos du numéro de la loterie et du narrateur à propos des vêtements pour s'évader. وتصور ملي جا ملي تموت تقطع راسك يجي عندي بالليل ما كنخافش بلي ريفونون ليدي طاحت على لو ناراتور ديالنا لو كونداني قال جاب لي ربي هاوزه شناهي انه تو سامبلومون بدل معايا ونجيب لك المهم مي تبدا كيحيد الاخر ويقول لا الا بدلت معاك يعني ما غتعطينيش النويمرات يعني غتهرب ما غتعطينيش النويمرات يعني بقى ديما بالو غير في لا لوتري غير في القمر. وهنا كيبان ان هذا الجندار ا دي زيو دو بوف اللي هو عباره عن زيو دو بوف اللي هي ميتافور ريتوريك لانه كيهضر عليه بسخريه وهاد السخريه هادي الغباء كيبين ان هذا الجندار الي ايديو نيات وعلاش قال ليه دي زيو دو بوف اللي هي فيغور دو ستيل ميتافور. chapitre 33 et 34 هنا 33 حتى هو بحال 34 علاش؟ لان كان فيه دي سوفونير دونفونس اي سوفونير دو جونيس. علاش سوفونير دونفونس؟ يعني هضر عليها بواحد الطريقه مزبه ولكن فين طول لينا وفين شد لينا في لو بون سوفونير هو لو سوفونير افيك سون بروميير امور اللي هي بيبا. Donc souvenir des années d'innocence, d'enfance et de jeunesse, surtout avec son bien-aimé Peppa. Moraha, chapitre 35. Le narrateur envie des gens ordinaires, يعني qui envie يعني ولا عنده الرغبه يشوف هذوك الناس اللي ما اوردينير الناس اللي عايشين اون سيفيل مرتاحين ما عندهمش مشكل. chapitre 36 غيدير retour en arrière ثاني sur la visite à la cathédrale de Notre-Dame de Paris. هذيك لا فيزيت اللي غيدير لا فيزيت اللي دار لينا انهم قال لنا ملي كان صغير كان غيطيح كانت غتكون عنده اون شيت مورتيل كان غيطيح ويموت صح حفظ الله يعني لا بلو سو سوفي انه الصوت كلوشة ديالها كبير صونا بام ولا عنده بحال في هذيك الكاتيدرال بحال ان ترومبلومون دو تير هو كان عالي قال لك يشوف لي جون كوم دي فورمي صغيورين يعني كان طالع في واحد العلوف طويل كبير. سي بور سولا chapitre 36 لا ديسكريبسيون ماشي انه كيف لوتيل دو في مي كان دار اش كان فيزيتي لوتيل دو فيل وهضر عليه وهي فين غيدينا لا ديسكريبسيون دو لوتيل دو فيل. chapitre 38 il reste 2h45 pour l'exécution. اش غيولي مسكين كيولي يعاني اش عنده شنو douleur physique. Voilà la douleur physique غيخرج لنا chapitre 39 et 40. Le narrateur imagine le moment de l'exécution. Alors, la douleur physique, la douleur morale. Chapitre 40, il espère une grâce éventuelle du roi. Il y a le chapitre 40, le narrateur donne des informations sur le roi. Au fait que le roi, il y a la grâce il y a chapitre 40. Chapitre 41, le condamné décide d'affronter la mort et imagine ce qui se passera après sa mort. Puis réclame un prêtre. يعني شوفوا هنا
انه ولا كيتخيل بكثره الخوف ولا كيتخيل ولا عنده ديك التخيلات ان من بعد الموت ديالو اش غيوقع. هي فين غيهضر على لو بورو غيجي اش غيجي شيطان هو اللي غيعدمو بلا كيوتي اللي جايه من جهنم. وهنا حسب يعني صافي اكد لينا لا تورتور مورال لا سوفرونس مورال يعني طاب وغيعيط على من؟ على لو بريت. مالوروزمون هذاك لو بريت هو نفسه اللي كان جرى عليه كي لا رونفوايي هو اللي كان جا عنده وبقى جالس الاخر كيدوي هو الى في ان تي سومي دون اور. هذاك السومي ديال دون اور حلم باردون il a eu un cauchemar de la vieille dame. Une vieille dame شكون هي لا مور. انا واحد المراه شفرات ملي جاو حصلوها هو وصحابو كان في دارو زعما كيحلم هو في دارو جالس مع صاحبو وصحابو كيلعبوا تسمعوا الصداع هبطوا بقاو في لاكويزين مخبيه واحد المراه كبيره كيمسها كيلقاها بارده ما كيدويش وزعلات بغى يحرقها من لحيتها. هذيك كشر العافيه كيديرها حلت عينها طفات العافيه. هذيك الطفيه ديال العافيه ديك الهواء ديالها اللي خارج من فمها بارد. وهي يعني شكون اللي كيدوي عليها باش حلم بلا مور اللي هي عباره على اون فيي دام. ويفيق نفاق قالوا لي راه لا فيزيت ديال بنتك. مالوروزمون لا فيزيت ديال بنتو هذيك لا فيزيت اللي شافتو بنتو كيبوس فيها فرحان ما خاصو حتى خير. شكون جابها؟ جابتها لا بون لان ماماها مريضه وامو مرا كبيره بزاف ما تقدرش تحمل. جابتها لا بون. وهنا كان عندنا روجيستر باتيتيك اي بور لو ناراتور. علاش؟ لان كلشي شفق على هذاك الكومبورتمون. Mais malheureusement, Bencho qui est ma fille qui dit monsieur parce qu'il n'a pas reconnu son papa. Et comme ça, le narrateur est désespéré. Il espère avoir la mort. Ça fait le désespoir. On est dans le désespoir ou là un registre tragique. Chapitre 43, le condamné voit une dernière fois sa petite fille qu'il ne reconnaît pas. Pourquoi? Parce qu'elle a annoncé monsieur, comme j'ai dit tout à l'heure. Chapitre 44 et 45. Qu'est-ce qu'on a? 44, le narrateur imagine la foule. 45, imagine l'exécution. يعني الشوقة في الأول هما فرحانين وحاسين بالسعادة. 45 كيتخيل الإعدام ديالو l'exécution. Chapitre 46, le narrateur pense à sa fille. وهنا on a commencé à penser à sa fille. عطانا واحد المعلومة. شناهي؟ هو il va écrire son histoire ولا une lettre à sa fille mais يفهم يخرج لنا شابيتر 47. شابيتر 47 غيخرج لنا به واحد الحاجه هو انه قال لك ليديتور لو ناراتور نافي با واقيلا دي زيبوتيز فرضيه لو ناراتور نافي با دو طون بور écrire son histoire ou les feuillets sont perdus ولا الوراق مودرين. يا ما بقاش الوقت حتى ما بقاوش الوراق وقال لك راه وراق مودرين. اش غيطلع لنا في البال؟ هي هذا اللي غنديرو اش ليليبس من 46 ما عرفناش اش وقع حتى 48 لو ناراتور ثاني بدا كيدوي اش كيعطينا لو ترونسفير على لوتيل دو فيل باش عرفناها لان ملي غتمشي تشوف شابيتر 48 كاين بقينا في شابيتر 22 دو لا كونسيرجوري دابا اش في هذا شابيتر 48 غتلقى دون اون شومبر دون شومبر دو لوتيل دو فيل. وهنا غيبين لنا ان 48 و 49 لو ناراتور سو تروف à l'hôtel de ville dans une chambre à l'hôtel de ville. Transfert à l'hôtel de ville, quand il était condamné, après on amène le prisonnier à la guillotine. Mais chapitre 49, regardez, le condamné est seul avec le gendarme pour l'exécution. Mais est-ce qu'il est exécuté ou pas? On ne sait pas. Parce qu'il a écrit 4 heures, ça veut dire l'heure de son exécution, et il a laissé 3 points de suspension. Un des 3 points de suspension chez elle, خلونا لي زيبوتيز فرضيات واش غوت غير بالخوف انه صافي غيجيو يعدموه لان قال لنا اش جونطون كيلكان كي مون يعني هو سمع شي واحد لان قال لك في شابيتر 48 شكون لو كوميسير لي بورو سون ديسوندو هبطوا خرجوا من الشومبر يعني بقى فين بقى بوحدو هو لو جوندار في 49 شويه قال لك راه سمعتهم طالعين يعني سمعت شي واحد طالع هي في الغوت وهذيك سمع شكون يطالع واش يعني ملي دار 3 بوان دو سسبونسيون واش جاتو لا غراس واش صافي الي اش لا كولير ولا اش عطانا لا فورماسيون ديال انه يمكن صافي كونداني راه مشاو عدموه. هذه هو الغرض
l'objectif ديال Victor Hugo ماشي la fin. راه دار ouverture clausule. يعني واحد ما عرفتش كيفاش نقولها لكم في العربي l'ouverture clausule هو انه اش خلاك مفتوح ما خلالك والو خلاك انت حيت ما غردوش بالكونداني مور غردو باش غردو بلانفورماسيون اللي هي ليدي ديالو اللي باغي يعطينا هي ليدي دو لا بين دو مور ان l'abolition de la peine de mort ما خاصهاش تبقى هذيك ليدي ديالو سي plaidoyer contre la peine de mort. Passons au résumé. Pour l'œuvre, le livre est une histoire d'un homme qui a été condamné à mort. Il raconte ce qu'il vit pendant les dernières semaines de sa vie. Nous ne savons ni le nom de cet homme, ni ce qu'il a fait pour être condamné à mort. Il nous raconte sa vie en prison, nous parle de ses sentiments, peur et espoir de sa famille, sa fille, sa femme, et sa mère. Alors, le narrateur raconte aussi quelques bribes de son passé, essence d'écrire quand on arrive le moment de l'exécution. Après, on parle du schéma narratif du récit parce qu'on a un roman, chaque œuvre a un schéma narratif. Pour la situation initiale, le personnage narrateur menait une vie heureuse avec sa famille, sa fille Marie, sa femme et sa mère jusqu'au jour de crime qui a bouleversé sa vie. Notez bien, le récit commence à immédiat, c'est-à-dire le moment où l'action est déjà engagée, puisque le plus important est la contestation de la peine de mort. L'auteur, regardez, fait l'ellipse de cette situation initiale et passe directement au fait. Toutefois, il nous est fait facile de déduire cette situation initiale à travers le flashback. Le flashback est retour en arrière, récit rétrospectif, ou on peut dire aussi analepse. Pour l'élément perturbateur, le meurtre commis par le narrateur, personnage. Les péripéties, c'est le jugement, l'emprisonnement, la condamnation à la peine de mort, recherche du condamné d'une solution pour préserver sa vie. Le dénouement, il n'y a pas de dénouement bien sûr, le condamné garde l'espoir jusqu'à quelques moments avant de l'exécution. C'est une clausule ouverte. C'est une quoi? Clausule ouverte. Où le lecteur est d'imaginer la fin, puisque pour l'auteur, ce qui compte, c'est la dénonciation de l'horrible peine de mort. N'oubliez pas, clausule ouverte. Clausule ouverte. Pourquoi? Le lecteur d'imaginer la fin, puisque pour l'auteur, ce qui compte, c'est la dénonciation de l'horrible peine de mort. Et la situation finale, l'auteur a fait l'ellipse de la situation finale pour amener le lecteur à réfléchir. Et comme ça, j'espère de tout mon cœur que vous avez bien compris l'analyse du dernier jour d'un condamné. Bonne fin de soirée et à la semaine prochaine, Inch'Allah. ومنكم نعرف اش بغيتو ندير واش ندير لكم la boîte à merveille ou la pièce de théâtre d'Antigone. Merci beaucoup et si vous avez des questions, vous avez mon numéro. Bye bye. Bisous.